Dumelang. Re mo ngwageng o mosha o mogologolo o fetile. Re ntse re bona ha dingwaga di ntse di heta ha go ta ngwaga o mosha batho ba nna le tsholofelo ya gore dilo di ta siama ha pele. Ebile gongwe bojang bo ta nna botala ha pele. Mme nnete ke nnete re bona mo lehokong la Modimo. Lehoko la Modimo lone la re mo malatsing a bohelo pele ga Jeswata go ta nna le dithoromo tsa lefatshe, go ta nna le dintwa, dilo di ta gakala mo lehatsheng. Malatsi a tang ha pele ke ha malatsi a leng gore a ta bana le diteko tse dintsi. Jaanong morena Jesu o re gwethile ka ha re tshwantseng go tshela ka teng, le gona gore mo malatsing a bohelo re tshwantse re dire jang. Ha re bala mo go Luke wa bo 21 temana ya bo 34 ya re lo itlhokomele gore e se re kgotsa dipelo tsa lona tsa imelwa ke go kgora bobe le go tagwa le ke ditlhodiego tsa botshelo jono, mme letsatsi leo la lowela ka tshoganetso ya siru jaaka siru. Gonne le tla wela jalo botlhe ba ba agileng mo lefatsheng lotlhe fela. Lona lebelelang ka metlha yotlhe lo rapele gore lo kaiwe fa le tshwanetse go falola mo dilong tse tsotlhe tse di tla diragalang le go ema pele ga morwa motho. Mafoko a ke a ga morena Jesu ka sebele. Wa go gwetha barutwa ba gago le batho ba ne ba le teng gore lo itlhokomele le seka la itebala, ebile batang go atumela Modimo le ska imelwa ke go kgora bobe, le ska imelwa ke go tagwa le ke ditlhodiego tsa botshelo jono. Ka mantswe a mangwe re tshwantse re nne batho ba leng gore re ta ko boitshepong, ra itsheka mo malatsing a bohelo. Re ska sologela gore dilo di ta siama ha pele ka gore ha di ka ke di siama, mme rona re ka atumela Modimo gore mo nakong e tang re kgona go emela se se tatang, ebile re itshetele mo go morena Jesu ka kene motheo o ta emang mo malatsing a tang. A Modimo a go segogatse.